Хъолайы цъити куы рцыд, уӕдӕй фӕстӕмӕ фӕндаг Джызӕл-Хъӕрмӕдон-Дӕргъӕвс-Дзуарыхъӕу цалцӕггонд нӕ уыд. 11 километры дӕргъӕн уаццаг Джызӕл-Хъӕрмӕдон мартъийы райдыдтой цалцӕг кӕнын ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгты национ проекты фӕлгӕты. Нысангонд куыд у, афтӕмӕй рацараздзысты, цы ӕртӕ хиды дзы ис, уыдонӕй иу Джызӕлдоны сӕрты, дыууӕ та Гӕналдоны. Дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ дзы уыдзӕн 21, уыдонӕй уал сӕвӕрдтой 17. Комы дурызгъӕлдӕй тӕссаг кӕм у, уым ныффидар кодтой ӕфцӕджытӕ. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ ӕппынӕдзух йӕ цӕст дары сӕрмагонд лабораторийы. Цыппӕрӕм къӕпхӕны объект фӕуынвӕнд кӕнынц декабрьмӕ. На мостовом переходе через Гизельдон выполнены все опоры, выполнено устройство насадок первой и третьей опоры, ригель второй опоры. На втором мостовом переходе завершились работы по устройству железобетонных 18-метровых балок пролетных строений. На третьем мостовом переходе завершились работы по устройству гидроизоляции проезжей части.